Our Khmer ancestors have left us a priceless legacy through their hard work and new technological advancements that have created beautiful ancient temples that are well known all over the world. VP.Start believes that our achievements will also leave a valuable legacy for future generations. Founded in 2014, VP.Start provides various technological solutions for electrical equipment, enhancing the efficiency of distribution lines. This includes triple close control, remote data monitoring, immediate notification of any failure, and minimal periods of outage. VP.Start is expanding its investment into IoT devices in response to the market demand for automation, smart homes, and smart cities. VP.Start មានបេសកកម្មអភិវឌ្ឍប្រព័ន្ធ Smart Grid Technology និង IoT devices ដើម្បីសម្រួលដល់ការប្រើប្រាស់ឲ្យមានស្ថិរភាពប្រសិទ្ធភាពនិងសុវត្ថិភាពខ្ពស់ Since 2014, VP.Start has been manufacturing products and solutions for medium voltage distribution systems at 22 kV and 35 kV. These include DRC 001, DRC 003, DRC 011 for auto recloser, DRC 002 for load break switch, DRC 004G, DRC 012G for MV and LV power metering, DRC 005 for prepaid energy meter, DRC 007 for fuse saver, DRC 009 for ring main unit, DRC 010 for fault overhead indicator, DRC 015 for low voltage distribution board, DRC 017 for AVR power detector, DRC 018 for sectionalizer, and DRC 006 for remote terminal unit. These products and solutions have been implemented across 82% of Cambodia. In addition, VP.Start has developed management software such as the RPM grid system, LMS system, and DRS system. All of these smart grid systems enhance the client's power supply and distribution network management efficiency. This resolves major issues, including long periods of power outages, system failures, and trip control issues during severe weather conditions, such as rain or thunderstorms. These issues have resulted in higher operational costs, safety risks for technicians, and customer dissatisfaction due to service interruptions. However, these serious issues have been resolved by utilizing VP.Start's solutions and software. ពីមុនពេលដែលមានបញ្ហា fault ម្ដងបានន័យថាអូតូរបស់យើងហ្នឹងវា trip ម្ដងយើងដើររោច្រើនណាស់ហើយចែកគ្នាដើររោ 3-4 ទិសអញ្ចឹងទៅរំតែចប់ហ្នឹងវា1ម៉ោង 2 ម៉ោងអញ្ចឹងយើងខាតតែដល់ប្រើ DRC 010ហ្នឹងយើងទៅរោចំកន្លែងដែល fault ហ្នឹងវាប្រាប់អញ្ចឹងវាប្រាប់យើងទៅរោចំកន្លែងតែម្ដងជួនកាលតែ5នាទី10នាទីជួនកាលភ្លាមហ្នឹងតែម្ដងដូចប្រាប់ផែនទីឲ្យយើងទៅរោអញ្ចឹងដាក់ fault ហ្នឹងតែកំហុសវាប៉ះនៅម្ដុំណាអញ្ចឹងវាងាយក្នុងការរោអញ្ចឹងចំណេញពេលច្រើនរឿងដែលចំណេញហ្នឹងគឺចំណេញទឹកចិត្តអ្នកប្រើប្រាស់ចំណេញខាតគីឡូខាតអីអាហ្នឹងរឿងមួយហើយខាតពេលទៅរោហ្នឹងវារឿងមួយហើយប៉ុន្តែសំខាន់បំផុតនេះទឹកចិត្តអ្នកប្រើប្រាស់កាលណាដែលវាលះអញ្ចឹងគេថាយើងត្រូវការលឿនអញ្ចឹងគាត់មិនសូវល្អទេហ្នឹងហើយដូចដឹងស្រាប់ហើយអតិថិជនវាល្អដាច់ចុះដាច់ឡើងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែកន្លែងខ្ញុំមិនសូវដាច់ទេពេលលើកមុនខ្ញុំអត់ទៅបានប្រើដាច់ភ្លើងញឹកញាប់ដោយសារយើងរោកំហូច
វាបណ្ដាញយើងវែងផងយើងសង្ឃឹមថាអូតូលីកូសឿមួយក៏វាអត់គ្រប់គ្រាន់ទេដល់ពេលយើងប្រពាក់ DRC នេះទៅគឺយើងចាប់បានថាតំបន់ណាដែលវាកំហូចតំបន់ណាដែលវាស្រែកប្រាប់តំបន់ណាដែលវាអាឡាមប្រាប់តាមទូរស័ព្ទគឺយើងឆែកមើលតាមទូរស័ព្ទជារៀងរាល់ពេលហើយមួយទៀតខ្ញុំបានបញ្ជាក់បុគ្គលិកខ្ញុំថាពេលឃើញអាឡាមយើងត្រូវតាមវាម្ដងទៀតដើម្បីបញ្ជាក់ម្ដងទៀតច្បាស់រួចយើងអានយើងទេប្រាប់គ្នាឲ្យយើងចេញឡានទៅហើយយើងប្រើរយៈពេលខ្លីពេលរោបើយើងឲ្យលើកមុនអត់ទៅបានប្រពាក់ទេយើងប្រើរយៈពេលវែងណាស់វែងនៅសារមិនព្រោះយើងអត់ដឹងថាវាទៅខាងណាទេបន្ទាប់ពីយើងទៅឡើង OEM grade នេះយើងផ្ដាច់ភ្ជាប់ដោយក្រុមការងារអត់ចាំបាច់ទៅទីតាំងផ្ទាល់វាចំណេញអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ DRC 01គឺយើងអាចបញ្ជាផ្ដាច់ភ្ជាប់លឿនសម្រាប់ DRC 04គឺយើងអាចសម្រង់ថាមពលពីចម្ងាយបានអញ្ចឹងណាដោយយើងអត់ចាំបាច់ទៅស្រង់ប្រចាំខែទេបាទហើយសម្រាប់ DRC 010គឺមានតួនាទីសម្រាប់តាមដានបណ្ដាញយើងថានៅពេលដែលមានការឆ្លងគឺវាបោះព័ត៌មានការឆ្លងមកឲ្យក្រុមការងារប្រចាំការបានដឹងតែម្ដងហើយអត្ថប្រយោជន៍បន្តទៀតគឺយើងអាច download data របស់វាយកមក analyze បានពិនិត្យទៅលើបន្ទុកការប្រើប្រាស់បានបាទហើយសម្រាប់ online report គឺក្រុមការងារអាចមើលគ្រប់ពេល In addition to a strong domestic market demand, VP.Start intends to export its products and solutions to other countries, as we see a high demand in those markets. VP.Start's dedicated R&D team have been developing new technological solutions to meet market demands. VP.Start has established an OEP educational program to facilitate the knowledge between students, educators and researchers. VP.Start also contributes to other social projects throughout the Kingdom of Cambodia. VP.Start, innovation through technology.